Эй адам улу, биз сизни барыгъызны да бирер киши бла бир тиширыудан джаратдыкъ. Сиз бир-биринги таныр ючюн тюрлю-тюрлю миллетле да, тукъумла да этдик. Тукъумла бла махтаныр ючюн этмедик. Сизни Аллах джанында эм сыйлыгъыз а тукъуму сыйлы тюлдю, алай а Аллахдан эм бек къоркъгъан ким эсе, олду. Шексиз, Аллах нени да билибди, неден да хапарлыды. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله, багъалы эгечлерим, къарнашларым. Биз бюгюн башлагъанбыз энтда да бу бёлюмлерибизни. Аллах айтса, бюгюн бир кесек продолжить этейик. Ата-ананы борчун башлагъанбыз да. Бу затны юсюнде бир талай бир соруу барды алкъынчы. Аланы бир айырайыкъ, Аллах айтса. Бюгюн да биягъылай джууаб берген, сорууларыбызгъа джууаб берлик Кавказ Келини имамы Эбзеланы Руслан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Эм да Сторожевой элни имамы Чомаланы Ахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Бёлюмню биягъылай бардырлыкъ экибиз биз, Тотуркъулланы Алибек, Солнечный элни имамы. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Сора Ёртенлени Казбек, Архыз элни имамы. Бисмиллах. Аллах разы болсун. Ётген бёлюмюбюзде айтдыкъ биз ата-ананы борчундан бир талай затны. Эм да айтдыкъ аланы къыйынлары балаларыны юсюнде. Эм да Аллах Таала Къуранда айтханыча: «Эй адамла, сиз ашхы болугъуз атагъа, анагъа». Ана айландырады ауурдан ауур болуп сабийни къарнында, андан сора 2 джылны, 2 джылдан кёкюрегинден айырады. Этигиз шукур Аллахха, эм да этигиз шукур атагъызгъа, анагъызгъа деп Аллах Субханаху Таала Къуранда айтады. Кёпдю ата-ананы къыйыны балалада, эм да уллуду балаланы борчлары ата-ананы аллында. Эм да биз ананы юсюнден кёп затны айтдыкъ. Алай а атаны юсюнден, атаны сыйын юйдегини ичинде, аны юсюнден аз айтханбыз. Ол затны юсюнден, Ахмат, Аллах разы болсун, бир айтсанг а, атаны борчу, атаны сыйы. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Хаман ол хадиследе айтылгъан сагъатда, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам хадисинде кимге иги болургъа деп келселе, анагъа, андан сора анагъа, андан сора анагъа, андан сора атагъа дегенни хаман кёп адамла, энди атаны орну джокъмуду динде, аллай бир сый берилмегенмиди атагъа деп, бир-бир адам алай сагъыш этген этелле. Бу хадисле бары да Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтхан сагъатда сабийлеге, ол юйню ичинде ана къарыусузду, ананы кёп къыйыны киргенди, аны себепли ананг, ананг, ананг деп, артдан ата деген. Алай аны магъанасы ол тюлдю, атаны шериатда, динде орну джокъду деп. Орну барды, орну уллуду, и орну 1000 къат уллуду. Сёз ючюн, Аллах Къуранда айтады: «وادعوهم لآبائهم» деп, сабийни къошсагъыз, дейди, атасына къошугъуз, дейди. Сабий къошулса, атасыны аты бла айтыллыкъды. Сабий атаныкъыды. Башха хадисинде Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтхан этгенди, сен да, рысхынг да атангыкъыса деген. Атагъа къошуллукъду, атаны тукъумуна къошуллукъду, юйню бети, юйню сыйы атады. Юйню тутуп тургъан ара багъанасы атады. И хар джаш адам да, хар джаш да эсгерип турургъа керекди, билип турургъа керекди. Ол да ёсе барса, бир юйню бети боллукъду, тукъумну бети боллукъду. Анга къарап, бютеу юйдегисине сагъыш этген этерикли бетиди. Атаны сыйы юйню сыйыды, атаны бети юйню бетиди. Дин не тюрлю да сабийни къошса, къуру атагъа къошуп тургъанды. Даже аллай назму халда аллай айтыулары барды. Неме, арапланы алимлерини аллай айтыулары бар. Джашларыбызны джашларыны джашлары джашларыбызла, дейди. Къызларыбызны джашлары башха эр кишилени джашларыла, дейди. Атаны бир да уллуду немеси, именно макъамы юйде, немеде, юйде болсун, тукъумну ичинде болсун, джашагъан джеринде, динде болсун, бир да уллуду макъамы. Алай ол ана къарыусуз болгъан себебли, юйню ичинде анагъа бегирек джан ауруп, бегирек сый берип, бегирек сакъ болуп тур деген магъанада келелле хадисле. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам бир хадиси барды да, атангы, «احفظ ود أبيك», дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, атангы тенглерин, ол тенгликлерин атанг ауушуп кетгенден сора да къаты бол, дейди, алагъа. Юзме, дейди, аланы, ол атангы тенглерин, аланы юзсенг, прямо хадисде алай келеди, Аллах сени нюрюнгю джукълатыр деп. Ол атанг кетгенден сора да ол атангы тенглери, ол атангы немелерине сакъ болуп тур, аланы юзмей тур деп, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде келеди. Башха хадисинде алай айтады. Эм этеллик ашхылыкъ, дейди, адам атасына, дейди, атасы ауушхандан сора, ата ауушхандан сора эм иги этеллик заты, ол атасыны тенглери, атасыны джёнгерлерине иги болуп, аланы бла ортаны юзмей тургъанды деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтады. Немеде, эсиме тюшген бир айтайым. Абдуллах ибн Умар радияллаху анхума, ол, мен джангылмай эсем, ол эди. Бир къартны кёргенде, тюшюп, эшегин, или эшеги болгъан болур, хо, анда чалмасын да бергенди да. Сора биргесинде тенги анга къуру чалманы берсенг да боллукъ эди дегенде, бу адамны мени атам сыйлаучан эди деп. Хо. Атасы сыйлагъанча ол адамны сыйлап, хар затын да берип кетген джолда. Аллай уллу сый. Ата ауушхандан сора да ол тенглерине аллай бир иги болуп тургъанла. Юйде да оноу атада да не тюрлю да, ол атада болса, тюз оноу, диндеча, адетдеча оноу болса, ол юйдеги да айтылгъан этеди да, къайдам, игиси бла, ашхысы бла. Борчу да кёпдю, оноуу да, башы да, неси да, юйню багъанасы атады. Алхамдулиллах. Алхамдулиллах. Аллах насып берсин барыбызгъа да хар затны да тюзюне ангылап, толу ангылап, Аллахны аллында да, Аллахны къулларыны аллында да борчубузну толу берирге, этерге, тындырыргъа Аллах насып берсин. Энди соруум, ата-ананы, сёз ючюннге, биз ол джол айтдыкъ, бойсунмакълыкъны чеги къайдам бармыды? Ол зат болсун, сёз ючюннге, юйленнген сагъатда, къыз сайлагъан, неда къыз эрге баргъан сагъатда, кюеулюкню сайламакълыкъ. Ол затланы юсюнде. Андан сора да дуния затлада, сёз ючюннге, ишге кире тебресе, неда джолгъа чыгъарыкъ болса, башха джерге барлыкъ болса, бу затланы сюздюк. А сёз ючюннге, Аллахны аллында къуллукъ этеди. Къуллугъунда борч затла бар Аллахха, Аллах борч этген затла бар, эм да сууап затла бар, сюннет затла бар, мустахаб затла бар. Аланы юсюнде биринчиси, энди белгилиди да, бойсунмакълыкъ, ата-ана аланы эт деп буюрсала, сёз ючюн, борч затланы. Аллахны аллында борч затларыбыз, энди намаз, ораза, закят, къайдам, ол затлагъа ата-анагъа борчду баласын сабийликден юретмеклик, ол затха къаты болмакълыкъ, эм да биз сабийни ёсдюрген сагъатны юсюнден айтхан сагъатда айтхан эдик, даже балагъа хыны этип, урушуп, ол намазына къаты болмаса, ол 10 джылдан ары анга урушургъа болгъанын да, наказывать этилгенин да. То есть ата-ана сабийликден ол затха юретирге керекдиле, артыкъсыз да борч затларына къаты болургъа керекдиле. Эм да ашхылыкъгъа, андан ары да ол сууап ишлеге чакъырсала, ол да ашхы. Алай а, сёз ючюннге, этме дейле. Ата-ана, сёз ючюннге, бюгюнлюкде барынг да тюбейсиз энди, имамла, кёп джаш адамла, къызла тарыгъадыла, ата-ана хиджаб киерге къоймайла. Джаулукъ къысаргъа къоймайла. Андан сора къауум юйде, Аллах бла сакъланайыкъ, Аллах кери этсин алай затладан, къауум юйде намаз этерге къоймайла балаларына. Кими къралдан къоркъуп деген бар. Кими къайдам бир проблема болады деген бар. Кими керек тюлдю ол джашауунда, карьерасына, окъууна, ишине мешать этерикди, ол анга бир неме боллукъду, тыйгъыч боллукъду деген бар. Бу затланы юсюнде энди джашла, кёп джашла тарыгъалла, сакъал ийме деген бар. Ораза тутма, ары уллу, бек уллу болсанг, неда къартлыкъгъа джетсенг, къайдам, неда бир юйюнгю да, юйдегинги да джарашдырып бошасанг, андан сора ораза тутарса, бюгюнлюкде ораза тутма, къарыусуз болма, неда акъылбалыкъ болгъанды баласы. Акъылбалыкъ болгъанды, алай а джазыкъсыннган этеди баласын. Эртден намазгъа тургъузтургъа джазыкъсынады, ораза тутма деп ата-ана кеси айтхан этеди, тутма дейди. Бу затны юсюнде бойсунмакълыкъ бармыды атагъа, анагъа? Руслан, Аллах разы болсун. Бисмиллах, альхамдулиллах. Энди Атаны, ананы хачы уллуду, сыйлары уллуду, айтханларына тынгыларгъа керекди, сёз да джокъду анда. Алай а Аллахны буйругъу, Аллахны буйругъуду. Аны къатына джукъ сёлерча тюлдю. Аны сёзюне къаршы кишини да сёзю сёлерча тюлдю. Аллахны буйругъу, Файгъамбарны алейхиссалату уассаламны буйругъу, ол динди. Ол дин болады. Ол адамны джашауу да, ахыраты да, хар неси да ол динде сюелиб турады. Атаны, анагъа иги бол дегенликге, Аллахны буйругъундан бир джанына чыгъарча тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди: «Ат-таату филь маъруф». Бойсуннган атагъа, анагъа къуру ашхы затладады дегенди. Ала дининги тутма, ораза тутма, къайдам, намазынгы къылма, джаулугъунгу къысма, башха да динде келген затланы буйрукъладан аланы этме десе, ол ашхылыкъла тюлдю. Ол, наоборот, аманлыкълагъа чакъырадыла. Анда алагъа бойсунурча тюлдю. Эм да башха хадисинде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Ля таата ли махлукъ фи маъсиятиль халикъ», дейди. Адам улугъа бойсунургъа джарамайды Аллахха ассы болгъан затда, деб. Аллахха ассы болгъан затда адамгъа бойсунургъа джарамайды, анга тынгыларгъа джарамайды, аны сёзюн этерча тюлдю. Кёб келелле тюрлю-тюрлю соруула да, къайдам, ваннейде намазымы къылсам, къабыл боллукъмуду, боллукъмуду деб. Юйюнде. Нек этесе юйюнде ваннейде намазынгы, дейди. Атам, анам билмейдиле, кёрселе, къайдам, юйден къыстарыкъла, тюерикле, урушурукъла, ары-бери зат деб да. Не да джаулукъну юсюнде болсун, не да сакъалны юсюнде болсун. Не тюрлю къоркъуу бар эсе да адамны джюрегинде. Атаны, аны ол сабийине къоркъгъан этеди, къыйналгъан этеди, аманлыкъгъа тюшюбмю къалады, игиликгеми къатышады, неге болады деб да. Алай а Аллахны буйругъуна ассы болургъа къалай боллукъду адам? Не джюреги болургъа керекди адамны, сабийи намаз этген сагъатда анга къууанмай, анга къыйналыб, аны бла къазауат этерге? Не да башын джаулукъ къысама, айыб джерлерими джабама деген сагъатда тиширыу. Огъай, къысха чепкен кий, кёнчек кий, билеклеринги ач, алайынгы ач деб. Не джюреги болургъа боллукъду атада, анада, кесини сабийи бла алай тюйюшюрча? Бир аманлыкъгъа къатышама десе, бир джолгъа чыгъама десе, Москвагъа барама, мен кесими сатыу этеме, или же бир затха барама деб. Киши сагъыш этмейди, не боллукъду къызым анда, анда неге къатышырды? Огъай, Аллах джол берсин, бар деб ашагъан этедиле. Окъуу болсун, башха зат болсун, къайдам, мен кечеге дери айланнган этеме деб, Черкесскеде болсун, башха джерде да айланыб тургъан этедиле да, ол парклада, затда болсун. А бу динине келгенлей, Аллахындан къоркъуб, анга бойсуна тебреген сагъатда, барысы да сюелиб, сау тукъум джыйылыб, къуру ата-ана болуб къалмагъанлай да бир-бирде. Огъай, бу къызыбызны тас этдик, джашыбызны тас этдик. Бир зат болду деб, бир уллу къыйынлыкъгъа санайды ол да. Тамбла кюнюнде сора ол сабийни ала алай ёсдюрселе, не хайыр келтирликди ол сабий алагъа? Аллахны буйругъуна киши да джукъ айтырча тюлдю. Не уллу сыйы болса да, ата да болсун, ана да болсун, эр да болсун, башха зат да болсун, Аллахны буйругъу Аллахны буйругъуду. Бир адамгъа да бойсунуу джокъду, Аллахха къаршы сюеллик эсенг, ассы боллукъ эсенг, ким да болсун, не сыйлагъан адамынг да болсун. Сора алай айталла, анам къаргъагъан этеди, мен джаулукъ къыссам, анам къаргъагъан этеди, намаз этсем, къаргъагъан этеди, меннге ол къаргъыш тиерикмиди, мен анама, анам къыйналгъан этеди, мен инфаркт боллукъма, джюрегим тутарыкъды дейди, деб аллай сёзлени да айталла. Аллах бла сакъланайыкъ, энди аллай затла немеди, ананы къыйнаргъа керек тюл, алай а бу затланы юсюнде ана къаргъагъан этгенликге къаргъыш тиеди деб, ол затха неме этерчамыды? Ана къаргъайды да, неме, Аллахха бойсуннган ючюннге ана къаргъайды дегенликге, аны ючюннге тохтаргъа керекмиди адам? Ахмат, Аллах разы болсун. Огъай, немеди, Аллах кеси сакъласын, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди да, бири-биригизни къаргъамагъыз, бири-биригизге налат салмагъыз деб. Не да ол керти да ол затны заслуживать этер да, анга налат бар, не да кесинге къайтыр дегенди. Бир хадисинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир сахаба бедуинни алай къаргъагъанда, минме муну юсюне, ий да къой муну дегенди. Не тюрлю да джаны бла хайырланырча болмагъанды. Эм уллу этерик заран адам кесине, юйюне, юйдегисине ол налат салгъанды. Айырыб да сабийине. Аллах кеси сакъласын. А сабий намаз этген ючюннге сабийге ол налат барлыкъ тюлдю, алай а кесине, юйюне, юйюню немесине къайтхан этерикди ол, Аллах сакъласын. Ойнаб, чаб этиб да айтырча зат тюлдю. Муну юсюнден отдельный бир неме этилсе да боллукъ эди. миллетибизни тилине кирип тургъан бир затды. Хо. О юйюнге берекет келлик, о юйюнге ашхылыкъ келлик деп уруша эсенг да, алай уруш. Аллахны налатын айтып, къаргъап адам, просто юйю ма айланып тургъан боллукъду, бир заран этилгенди деп, а заран ол тил этип тургъан боллукъду. Ангыламай кёп адам, меннге бу къайдан чыкъды деп соргъанла барла. Эсгермейин да тюлдю, джукъгъа да санамайла. Ол къаргъышны, сёз ючюннге, Аллахны налаты болсун деп айтхан этелле. Баласына айта турады. Не да Аллах къыйынлыкъ берсин, къыйынлыкъ келсин. Ну, не тюрлю да, энди Аллах бла сакъланайыкъ, бюгюн орус сыйсыз сёзлени да къошханла. Хо. Семьяны ичинде, юйдегини ичинде, уллу, гитче, башхасы джокъ да, алай сёлешгенлени кёребиз. Аллах бла сакъланайыкъ. Эм да къаргъыш. Къаргъыш керти да, бу затны юсюнден былай айырып бир сёлеширбиз, Аллах айтса, бир кюн. Алай а билигиз, джамагъат, эгечлерим, къарнашларым. Сиз балагъызны Аллахха къуллукъ этгени ючюннге, тюзюннге джюрюрге кюрешгени ючюннге къаргъагъанлыкъгъа, ол къаргъыш анга тиймейди, алай а кесигизге къайтыргъа боллукъду ол зат, Аллах бла сакъланайыкъ. Кесигиз тамбласында бу зат меннге къайдан келди деп соргъан сагъатыгъызда, ол болургъа болур ол затны себеби, ауруу болсун, бир къыйынлыкъ болсун, Аллах бла сакъланайыкъ, кишиге да теджемейбиз, кишиге да тилемейбиз. Аллах кери этсин барыбыздан да, хар муслимандан да не тюрлю да чырмауну, къыйынлыкъны Аллах кери этсин. Алай а кесибиз себепбиз Аллахдан келген хар тюрлю чырмаугъа да. Аллах бла сакъланайыкъ. Энди борч затлада, сёз ючюннге, ангылашдыкъ. Аллах борч этген затда. Аллах разы болсун. Бу айтылгъан затха бир къошайым. Адам хапар айтханча болмай, кесим диннге келгенимде юйде хал бир да ауур болгъан эди. Ким эсе хапары тюл, кесими юйде бары да Аллахха ийнана эдиле, энтта да Аллахха махтау, ийнаналла. Алай а бир кёп къатышхан заман болду. Ол заманда сора атам бир да ауур кёрдю ол затны. Бир да ауур кёрдю. Хапардача тюл, джашыртын этген кюнлерим кёп болгъанла юйде намазны. Хапарда айтханча тюл, ма, керти кесимде сынагъан затны. Сора къоркъуп эте эди. Ол къазауатла, тюрлю-тюрлю затла деп, къатышхан заман эди. Сора андан бёлек заман ётдю да, къайдам, кёрдю хали игиге баргъанын. Къайдам, дин тутуп, къайдам, бюгюн кюн къалайды. Ма, ата бир джумуш айтады да, именно ол заманнга бу да тутуп алады да, немени, мен бусагъатда намаз этерге керекме, дейди. 5 минутлукъ джумушду ол. Ол джахилликде тургъан атагъа, анагъа, ол аны сёзюне тынгыламагъанча кёрюнеди да, алайда. Къайдам, бир кесекчик, былай, анда Аллахны да разылыгъын табар джерде, кёп джерде былай уруп, тюйюшюп тебиреп къалалла, субханаллах. Сора заман ётдю, бир кесекден, неме, къайдам, ишлеп да башладым. Школ бошалгъандан сора, къайдам, ишлеп башлап, рысхы этип тебиредим кесим. Къайдам, альхамдулиллах, атам да кёрдю аны. Ха, бу, оказывается, къайдам, бездельник тюлдю, къымылдарыкъды, этерикди деп, артда кеси соруп тебиреди. И бу къалайды, бу къалайды тебиреди. Сора ана айтханым, джашла, эгечлерим, къарнашларым, сиз кёргюзтюрге керексиз бу дин келгени бла сиз иги боллугъугъузну. Иги болуп, ишде да, хар неде да кёргюзтюрге керексиз. Андан сора да, ахыр, ма бюгюн кюн межгитде къалайды, не барды, не джокъду, джуманымы къылдыгъыз, къалай болду деп, бюгюн хапар сорады уже, Аллахха махтау. Аны тышы бла да, сёзюбюз болгъанды, дунияны хорласам, мен намаз этип тебирерикме деп. Ол да сёз берген, мен да, Аллах айтса, кесим джанымдан кюрешеме. Аны бла, къарнашларым, атабыз, анабыз намаз этип тебирерине биз себеп болургъа керекбиз. Боллукъбуз, иншаАллах. Аллахны къолунда хар не да, дуа этигиз, ишде да къымылдагъыз. Мен намаз этеме деп, сыртындан джатып турургъа кишини эркинлиги джокъду. Ишлерге керекди адам. Сёз джокъду, керти да кёп адамны кёрюп къоябыз. Атагъа, анагъа сыйдам, джумушакъ келтирир джеринде артыкъ тик алып, артыкъ чюйре кёргюзтюп, артыкъ, сен айтханлай, ол намазын, немесин артыкъ, ол зат бла атасы айта тургъан джумуш айтхан сагъатда, аны этип къайтхан, уллу къыйын иш болмагъанлай, мен намазымы этеме деди да, неме этди. Энди сёз джокъду, борчун этерге, Аллахны аллында борчун этерге керекди. Алай а, бу затны юсюнде джумушакъ неме этген да бар. Эм да сюннет затла, сууап затла, сёз ючюн, атагъа, анагъа бойсунмакълыкъны юсюнде бу затда къаллай бир неме барды. Аллахны эркинлик берген затлары, адам, сёз ючюннге, сууап ораза тутхан сагъатда, неда сууап намаз къыла тургъан сагъатда, сууап намаз къылама дейди, неме этеме дейди. Ол заманда ата-ана чакъырса, неда бир джумуш айтса, тыйыншлысы къуллугъуна берип тургъанымы игиди, огъесе ата-анагъа джууап бергенми керекди? Ангылашдыкъ да, борч затны юсюнде джокъду неме, не тюрлю да, къайдам, къоймакълыкъ, неме этмеклик, джетди, этди, алхамдулиллах. А сёз ючюн, сууаб затланы юсюнде уа бармыды себеб? Сууаб зат, аны юсюнде, сууаб къуллукъну юсюнде атагъа, анагъа тынгылагъан, айтханларын этген, биз айтхан эдик, борчду деб. Сууаблыкъны этген, ол ашхыды, игиди. Ашхы зат бла борч зат бир-бирини къатына сюелселе, борч зат аллына чыкъгъан этеди. Ол затха эс берирге керекбиз. Эм алимлерибиз бизни мазхабда айтхан этгенле, адам сууаб намаз къыла тура эсе, атасы, анасы бир джумуш айта эсе, бир чакъыра эсе келиб да, джумуш да айтхан тюл, намазында кёрселе тюл, къычыргъан этеди, джашын излеген этеди, кёрмеген намазда болгъан, сёз ючюннге. Ауазындан, дейди, ол неда бир ачыуланыб тургъанын кёре эсе, дейди, неда бир ашыкъгъан джумушу болуб неме эте эсе, дейди, намазындан чыкъ да, аны джумушуна къара, дейди. Огъай, къайдам, рахат ауазы бар эди да, бу джууаб къайтармагъан эди, бу ангылаб тохтаб къалды деб, аллай немеде болгъан эсе, бусагъатда намазынгы боша да, аны къысхарт да, андан сора джумушуна къара деб, алай да айтхандыла. Андан сора бу затлада, сёз ючюннге, болады энтда сууаб ораза тутма деген болады. Кими баш кюн, орта кюн, къайдам, ораза тутама дегеннге, огъай, сууаб ораза тутма дегенлери болады, зат этеди. Ол затда алимлерибиз да айтхандыла, бу ол атасы, анасы аны айтхан сагъатында аны саулугъуна къоркъуб, аны къыйналады деб, анга къыйналыб да, исси кюн болуб, башха ишлери болуб, къыйын ишлери болуб, ол анга заран болуб тиеди деб айта эсе, ол сагъатда анга тынгыларгъа керек деб айтхан этедиле. Эм просто, немеди, аллай къоркъуу да болмагъанлай, не сууаб намазынгы этме, не сууаб оразаны тутма деб, хаманда да айтыб тура эсе ол затлагъа, ол затлагъа бойсунмайды. Хаманда да сюннетлени къой деб тура эсе да, аллай затлагъа да бойсунмайды аллай затлагъа да. Тамам, ата-ананы сыйы бек уллу, даже Аллахха къуллукъ эте тургъанлай да, сууаб этейим, Аллахны аллында бир сууаб алайым дей тургъанлай, ата-ана чакъырса, анга да бойсунмакълыкъ ол заманда да тыйыншлыды. Аллахны сыйламакълыгъы, Аллах субханаху уа тагъала бу динде бек уллу сый бергенди атагъа, анагъа, керти хакъ дин, ашхы дин билсек, тутсакъ, эм биринчи кесибизге ашхыды. Хар заты да кесибизге ашхыды. Хар заты да. Къуллукъму этебиз, баламы ёсдюребиз? Ма ол айтылгъан затла бла биз бала ёсдюрсек, тамбласында кесибиз къууанабыз, кесибизге ашхыды. Ма бу затланы кесибизни юсюбюзде кёрюб, ол балангы Аллахха бойсуннганынча сеннге да бойсуннганын кёрюб, джюрегинг къууаннган бек уллу, бек ашхы, багъалы затды. Эм да къарачайны алгъышы барды, ёмюрю да балаларынгдан къууаннгын деб. Аллах къууандырсын барыгъызны да балаларыгъызны иманлары бла, динлери бла, эм биринчи. Андан ары да ариу халилери бла, ашхылыкълары бла. Алибек, Аллах разы болсун. Мени бир былайдан кетгинчинге, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханды да, бу сёз амалтын. Адам, дейди, кесини анасына аман айтыргъа да болур, сыйыгъыз мийикде болсун, аль-иязу биллях, зина этерге болур, деб. Сора сахабала соргъан келеди, а къалай дегенде, башха адамны ана, сени ананг алай-былай деб, аманла айтыб, ол зинаны айтса, дейди, ол да бери айланыб, мунукъун айтса, дейди, зина этгенча бир халда, ол бизни немеге кириб турады да, тилибизге, ол да айырыб, ол джахил адамла, неда джаш адамла, ананг алай, ананг былай деб ангыламайла, зина этиб тургъан халда тургъанларын анала бла. Бир керти кими уллу сыйсыз сёздю. Къаллай сыйсыз сёздю ол затны айтхан адам къалай. Урушсанг, бир зат этсенг да, мен для связки слов айтама, тилим юреннгенди да деб. Андан бир ашхы сёз юренирге джокъму муну тили? Биз бу сый деб, сый деб, хаман айтыб, ананы сый деб турабыз да, эшикге чыкъгъанлай, хар бир джерде, джыйылгъан джерде бир 100 кере аналарына зина деген хапарла айтмайын тохтамайла. Аллах сакъласын. Кеслерини, ол да бери айланыб мунга айтады да, и анала бла зина этиб чачылгъан этелле ма алайда. Ол гюнахны алыб, алай чачылалла. Аль-иязу биллях. Аллах сакъласын. Энди мундан ары кёчерибиз, неме, балала атаны, ананы къачандан башлаб къараб тебрерге керекле? Къайдам, ма финансовый, рысхы бла обеспечивать этиб да, къаллай бирден, не замандан башларгъа керекдиле? Сабийлеге борч болады атагъа, анагъа, къайдам, рысхыларын джоюб, ачха бериб, алагъа къараб башларгъа, ала кеслери къарыусуз болуб, кеслери кеслерине къарамазча ол джылгъа джетселе. Эм саулукъларымы болады, Джашлай туруп болгъанлыкъгъа, саулукълары кетип, кеслери кеслерине къараялмайдыла. Ол эсе къартлыкъгъа джетип, уже кеслерини этген рысхылары джетмей тебресе, борч болады ол сагъатда сабийге алагъа ачхасындан джоюп, баям, алагъа болушуп, алагъа кереклилерин тапдырып турургъа. Ол заманнга дери, то есть ата-ана бюгюн кючлери барды, джашдыла, кеслери ишлейдиле, кеслери кеслерине къарайдыла. Борч деп тюлдю. Борч деп тюлдю. Алай а болушханы болса, бир иги затла этип турса, атагъа, анагъа келип болушуп, къарап, ачхасын да джоюп, ол атагъа, анагъа иги болмакълыкъданды. Ол бир да уллу сууапды, ол бир да иги, ашхы иш боллукъду. Алай а борчу ол замандан боллукъду. Сабийни борчу, дейди, ата-ана аллында аллай уллуду, дейди. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа биреулен келгенди да, айтхан этгенди: «Я Аллахны келечиси, мени рысхым да барды, сабийлерим да барды. Атам мени рысхымы алыргъа излегенди. Ол сора къалай болады?» — деп, неме, сора келген этгенди да. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди: «Сен да, сени мюлкюнг да ата-анагъызды», — деп айтхан этгенди. «Сен да, сени мюлкюнг да аныкъысыз». Аллай бир сабийни борчу ата-ана аллында уллуду. Алай а ата да келип, сабийни рысхысындан былай алып, къачан сюйсе, къалай сюйсе алып кетерча тюлдю. Ол, сен да, сени рысхынг да атаныкъыладыла деп айтханны магъанасы, анга керек болгъан сагъатында, аны кереклиси бар эсе, ол рысхыдан кирип алырчады, сеннге айтмай алса да, ол анга халал дегенлиги. Алимле ол затны сюзюп къарагъандыла да, айтхандыла. Тёрт шарт салгъандыла, ата сабийини рысхысындан къачан алыргъа боллукъду деп. Биринчиси, ол алгъан зат заран болуп къайтмазгъа керекди сабийге. Ол алгъан зат, ачхасы болсун, башха заты болсун, мюлкюнден бир затны алгъан сагъатында ол сабийге заран болуп къайтмазгъа керекди. Заран джетдирирге джарарыкъ тюл кишиге. Экинчиси, ол сабий кеси амалсыз керекли болгъан, анга кесине амалсыз керекли болгъан затха тиерге джарарыкъ тюлдю. Анга амалсыз кесине керекли болгъан затха джарарыкъ тюлдю. Къайдам, мешинасы барды. Ол мешинасы бар, юйдегисин, къайдам, асырап турады да, атасы да келди да, «Ой, мен мешинаны мен кесиме алама», — деп, джарарыкъ тюлдю. Ючюнчюсю, андан алып башха адамгъа берирча джокъду мадары. Кесини кереклиси бар эсе, кесини кереклисин алады. Алай а бир джашындан алып, башха джашына, или же къызына береди, или же хоншусуна береди, алай джарарыкъ тюлдю. И эм да айтхандыла алимле, тёртюнчюге да атаны нуждасы болургъа керекди. То есть кесини мадары барды, ачхасы да, бочхасы да, мюлкю да, хар неси да джете тургъан сагъатында барып джашындан алырча тюлдю. Алай кесинде уже къарыуу да джокъду, мюлк этерге да джокъду, ол сагъатда барып сабийини мюлкюнден кесини кереклисин алырчады, хайырланырчады. Сабийни борчуду. Сабий борчун этмеген эсе, ата барып ол борчун алырчады. Сёз ючюннге, башха немеде, Хинд келип Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъанында, керти бла да эрим къызгъанч адамды дегенди да. Къызгъанч адамды, меннге да, сабийлерине да кереклисича бермейди дегенинде, мен аны мюлкюнден алыргъа эркинлигим бар дегенинде, ал, ол сеннге да, сабийлерине да кереклисича бирни ал дегенди. Ол борч болгъанды эр кишиге, юйдегисин асыраргъа, ол сагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам ол кеси бермей эсе, ол кимге борч эсе, аны берирге, алагъа кеслерини эркинликлери барды дегенди. Бу да анычады. Атаны асырагъан сабийге борчду, кеси кесине къараялмай эсе, ата болсун, ана болсун. Бу кеси берирге акъылы джетмей эсе, кесини фахмусу джетмей эсе ол затха, ол сагъатда атаны эркинлиги барды ол кереклисин ол затдан алыргъа. А сёз ючюн, немени, ол кереклисича бир дегенибиз да. Сёз ючюн, ашары барды, киери барды, ата-ана, къайдам, юйлери барды, джашагъан юйлери. Но андан артыкъ зат излейле. Къалайгъа дери къарарыкъбыз биз аны кереклиси деген затны? Сёз ючюннге, экиси да тыш къралгъа поездкагъа барабыз дейле, например. Ой, ол керекли затха кирмейди. Керекли зат ол джашауунда амалсыз керекли затла болады да. Юйю болургъа керекди, кийими болургъа керекди, ашары болургъа керекди. Юйде амалсыз керекли затла болургъа керекди дейик да. Газгъа тёлерге керекди, светге тёлерге керекди дейик. Ол затла керекди, къайдам. А бу телевизорум сыннган эди да, неда бир уллу омакъ телевизор алыргъа излейме деб, ол затлагъа кирирге джарарыкъ тюлдю, ол сагъатда башха адамны мюлкюне. Сёз ючюннге, баласы юй алыб берир мадары джокъду да, снимать этиб турады атасыны арасына. Ол достаточное обеспечение саналамыды ол? Главное, аны джашар джери болсун. Анга мюлк болуб киргенмиди, или же арендада болуб кирген, башхасы джокъду, джашар джери болсун. Тамам. Аллах разы болсун. Аны ючюн айтханла да, ол борч болгъаны себебли атагъа, анагъа къараргъа, атагъа да, анагъа да, къарт атагъа да, къарт анагъа да закят берирге джарамайды. Борч алайсыз. Алайсыз да борчду алагъа къарагъан. Алайчыгъын бир айырыб къояйыкъ. То есть, биринчи бала атагъа, анагъа ол кереклилерин джоюб бошайды да, андан сора ол закят немеге кире эсе, андан сора чыгъарады закятын. Алагъа джойгъаны бла ол закят берлик немесинден чыкъды эсе, закят бермейди. Но биринчи алагъа къарайды, аланы тындырыб бошайды, алагъа кереклилерин тындырады да, андан сора ол нисабы бар эсе, ол закят берир чабири бар эсе, андан сора чыгъарады закят, анда уже ол тыйыншлыгъа. Но берирге болады эгечине, къарнашына, аладан туугъанлагъа. Аладан туугъанлагъа. Сабийлерине, туудукъларына берирге болмайды, атасына, къарт атасына берирге болмайды. Тамам. Былайда, так, муну айырдыкъ, айырдыкъ, хо. Энди алтынчыбыз, ма бу бек сейир сорууду. Талай кере тюбейбиз да. Энди бу эр бла къатын, эр киши бла тиширыу, аланы ортасы. Биринчиси, энди бу затда барыгъыз да кёб тюбегенсиз да, бюгюнлюкде бу къыйын зат болгъанды. Келин, юйде келин эр кишини атасын, анасын сыйламакълыкъ. Эмда кесини атасын, анасын сыйламакълыкъ ол заманда эр кишини хакъына кирмегенлей. Эр кишини хакъына кирмегенлей, биринчиси, былайда именно кесини атасын, анасын сыйламакълыкъ дейик, аны айырайыкъ биринчи. Къыз кесини атасын, анасын сыйлайды, эр кишини хакъына кирмегенлей. Къаллай бирге дери. Сёз ючюн, эрине сормай юйден чыгъаргъа эркинлиги джокъ. Атасы, анасы кел дейле. Кел дейле, талай заман бармагъанды. Кел дейле, эр кишиси айтады: «Огъай, мен бюгюнлюкде, бусагъатда кесим юйде керексе, мен джарсырыкъма, бармайса», дейди да, бир айны иймей турады къызны юйюне. Былайда ол ата-ананы хакъына киремиди ол къыз? Эмда сормай кетерчамыды, иймей эсе? Бу джол сени немеңде. Биз пока немени айтмайбыз. Мен ауругъан, атасы, анасы ауругъан, аны отдельно бир неме этербиз. Просто ма, кёбден бери кёрмегенбиз. Кел бери дейле. Эр кишиси иймейди. Керексе, мен бусагъатда, мени джарсыуум барды, дейди да, иймейди. Сормай кетиб къаламамды, или же иймей эсе, баргъан этемеми дейди. Къалай боллукъду былайда? Былайда, аллындан алыб къарасакъ, джууукълукъ тутаргъа керекди тиширыу атасы бла, анасы бла, къайдам, башха джууукълары бла. Эр киши да кесини джууукълары бла джууукълукъ тутханча, ол да тутаргъа керек болгъан этеди. Ол себебден бир заманы болургъа керекди, юйюне барыбмы тюбейди, башха джердеми тюбейди, джууукълары бла тюберге. Алимлерибиз айтхандыла, адамны, тиширыуну эри иймейме, тюбеме деб запрещать этсе, къоймайма мен сеннге алагъа барыргъа десе, ол сагъатда тиширыу кеси аны разылыгъы болмагъанлай да чыгъыб, атасына, анасына барыб кетерге эркинлик берген этгендиле. Не тюрлю деймейбиз деселе? Алайда талай бир условиясы барды. Энди, сёз ючюннге, иймейбиз, огъай, сен атанг бла, ананг бла тюберик тюлсе, барырыкъ тюлсе деб тутуб тура эселе. Эр киши къайдам керти бир себеб айтса, бусагъатда ма былай джумушларым былайды, былайды, былайды. Бусагъатда мадарым джокъду сени ары иерге, къайдам, юйде керек болгъан этесе, деб бир ачыкъ, белгили бир сылтаугъа келтирсе, ол сагъатда джарарыкъ тюлдю тиширыугъа да чыгъыб кетерге кесича, огъай, сен иймейсе, мен кесимча кетдим деб да. Алай а сылтау да айтмайды, неме да этмейди, сылтауу да джокъду даже эр кишиге запрещать этерге. Огъай, мен сени ата-ананг кёргюзтюр тюлме, алай этерик тюлме, былай этерик тюлме деб зулму этиб тебрейди. Алай ол сагъатда, ол зулму этиб тебреген сагъатда уже алимлерибиз къойгъандыла чыгъаргъа тиширыу кесини атасын, анасын тюберге деб. Былайда, сёз ючюн, къыз айтады, ыйыкъ сайын барыргъа келеди юйюне. Или ай сайын барыргъамы керекди, или 2-3 айда бир кере барыргъамы керекди? Бармыды ол затда? Эр киши айтады, джетмеймиди айда бир кере баргъанынг, дейди. Ну, китабдан алыб къарасакъ, бизни мазхабда тюбегенледен, тиширыу атасына, анасына именно ыйыкъда бир кюню Бары да эркинлиги. Хо, бары да эркинлиги деб алай эсгерилди. Именно атагъа, анагъа деб. Ол желательный форма. Желательныйди ол. Алай эр киши. Ол былай 1 айны, 2 айны, 3 айны бармайса десе, бармайды. 3 айдан барады, аллай тюбеген эди. Тамам, тамам. Муну джаймалай демейди. Хорошо, энди немеде, желательный зат болса, то есть ата-ана тюз алайсыз немесе. А если ата-ана, къызны атасы, анасы, не анасы, не атасы ауруб турады, или анасы ауруб турады. Былайда эки затны бир айтайым. Анасы ауруб турады, барла башха да, сёз ючюн, ол къызны, ол эгечи, къарнашы барды. Биринчиси, ата-ана ауруса, джашдамы борчду бек, къыздамы борчду бек къараргъа алагъа. Экинчиси, сёз ючюн, эгеч, къарнаш джокъ болмай, джангыз болса къыз. Ол эки затны да бир ангылатыгъыз. Абутураб, сен башла. Энди эрге чыкъгъан эселе къызла да, ата-ананы, джашла да, къайдам, юйге келин келтиргенлеми, келтирмегенлеми, башха джокъду. Тиширыуну хакъы эри бла байланнган этеди. Тиширыуну хакъы эри бла байланнган этеди. Эр кишича ол свободно джюрюялмайды, неме эталмайды. Ол затны биз, неме этерге, эс бёлюрге керекбиз ол затха. Ай, джаш джюрюгенча, джаш кеси кесине оноу этеди да, айланнган этеди. Юйдегисине да этеди, кесине да этген этеди. Тиширыу уже эр кишисини оноуна сыйыныб айланыргъа керекди. Ол затны ангыларгъа керекбиз. Биринчиси, экинчиси, джашда турса, джаш иги къараяла эсе, кючю джете эсе, ол ашхыды, игиди. Алай а анагъа тиширыу уход да керек болгъанды да. Ол затха да эс бёлюрге керекди. То есть, тиширыу къарарча, эр киши къараяллыкъ тюлдю. Анга да эс бёлюрге керекди. Ол затны да учитывать этерге керек болады. Эр тиширыууна, къайдам, къатынына бек къыйын болмай эсе, мунга заран джетмей эсе, муну юйдегиси да джарсымай эсе, ол зат себебледен да, къайдам, иши, джушу, немеси бар, джашауу заты. Сора бир-бирине иги болгъандан да, барыб атасына, анасына къараргъа башына бош этгенин, къайдам, мадаргъа кёре неме этиб. Алай а тиширыу да ангыларгъа керекди, мен энди атама, анама къарайма деб, юйдегисин да къоюб, эрини хакъын да унутуб, бу да тынч адам болгъанды да, меннге да джукъ да айтмайды деб, барыб, айлаб тургъанлары да болады, юйдегисин, юйюн да кёрмегенлей. Алай этиб турмагъа джарарыкъ тюлдю. Хар затда былай ортаны тутаргъа керек болады. Бир-бирибизни ангылаб джашасакъ, хар не да тынч болуб баргъан этерикди. Бир-бирибизни ангыламай, бир-бирибизни башыбызгъа миниб тербесек, ол юй да не ары оюлама дерикди, не бери оюлама дерикди, джашау къыйын боллукъду. А, сёз ючюн, ауруду, ана ауруйду, джангыз къызлары барды. Эр киши къайда эсе джашайды, башха джерде. Ну, къараргъа джокъду адам, башха не этерге керек болады эр киши ол заманда, джангыз къызды? Киеулери дейсе. Хо. Джангыз киеулери бар, хо. Киеулерине борч болуб тюшмейди. Аланы аталарына, аналарына къарагъан, сёз ючюн да. Борч къачан боллукъду? Ма дуния башында келеди да, къайдам, джууукъларындан, кеслерини тукъумларындан киши джокъду анга къарарча да. Бусагъатда уже общий муслиманлагъа борч болуб тюшгенча, бу да общий муслиманланы ичлеринде эм биринчи. Получается, эгеч къарнашдан туугъанлагъа борч алгъынчы. Ол ата-ананы эгечинден, къарнашындан туугъанла, ол тукъумда, тукъумларына борч болады. Къарагъан, ачха джойгъан, хар не этген. Аладан киши табылмаса, къайдам, хоншу бир джууукъ болады. Киеу да анга кёре бир джууукъ болгъан эди да, башха адамладан эсе. Ол неме бла келсек, былай последовательность бла эди да. Ол сагъатда аны очереди да джетерикди. Ол сагъатда сеннге да бир кюн борч болду бу адамгъа къараргъа, потому что, къайдам, джашауун къалдырыргъа керекди. Бюгюн ашамаса, не да дарман ичмесе, ёлген этерикди деб, ол халгъа джыйылса, муслиман муслиман адамгъа борч боллукъду уже. Къуру киеуге болгъан боллукъ тюлдю, уже не тюрлю муслиман адамгъа да даже борч болгъан этерикди, аллай халгъа джыйылса. Алай а киеу всё равно джууукъ адам болгъан себебли, юйдегиси уа? Былай неме боллукъду. Къызгъа уа, сёз ючюн, юйдегисине. Къызгъа борч боллукъду. Эр кишиси аны не иерге керек болады къараргъа, алаймы болады? Не иерге керек болады, не да бир башха адамны къызы, мюлкю бар эсе да, тутуб къаратхан этеди. Ухаживать этерге адамны нанимать этеди. Не аны этеди, не къызны иеди. Ол уже борч болады. Ненге, если ата-ана ауруб, къараргъа. Бу биринчи тиширыуну борчу болады. Сёз ючюн, тиширыуну кесини мюлкю бар дейик да, байлыгъы бар, немеси, рысхысы бар. Кеси чыгъыб кеталмагъанлыкъ кюйде, башха адамны тутуб, къаратыргъа, тёлерге да, тиширыуну, къызыныкъы кесиники боллукъду. Къызны кесини борчу болады. Къызны кесиники боллукъду. Аны да мадары джокъ эсе, алай этерге, атылыб къала эсе ата-ана, бусагъатда уже эр киши иерге керек болгъан этеди. Тамам. Биз да, Аллахха шукур, аны бла неме, бу джокъ, проблема. Барла, бюгюнлюкде барла. Бюгюннгю кюнде барла. Энди алай айтханлыкъгъа, ол кесинкиледе да неме этиб къалады бусагъатдан сора. Кёбчюлюкге джокъ, кёбчюлюкге. Ма бу зат бизде джюрюмеген затды. Сёз ючюннге, ол тукъумну борчу болгъан. Къыз эрге баргъанлыкъгъа, майна бар ушайды къызлары, майна бар ушайды къызы, хапар алайды да, сёз ючюннге, кесини эгечи, къарнашындан туугъанла бош юйде тургъанлыкъгъа, ол къызгъа айтылыб турады. Сора эр кишиге ол ары салыныб турады борчу. Динде ол кесини тукъумундады борчу алкъынчы. Алада болмаса, андан сора уже ол къызгъа кетгени себебли. Алай эр киши юйде болса, эр кишиге борч къарагъан. Алайды да, атагъа, анагъа къарамакълыкъ эр кишиге, эр кишини борчу уллу къыздан эсе. Сёз джокъ. Алайды да, эр кишини борчу уллу. Даже, сёз ючюннге, биз, мен, бюгюнлюкде тюбейбиз да, къыз келишалмайды, келин, то есть. Юйде келишалмайды ата-ана бла. Отдельно чыгъайыкъ да кетейик, дейди. Но ол ата-ананы джангыз балалары бар, джангыз джашды. Эм кишиге къоюб кетерча тюлдю аланы, кетсин мени бла, дейди. А джашны бойнунда борчду да анга къарамакълыкъ, ол атагъа-анагъа. Алай дейсе. Борчну къараргъа керекди. Бизде миллетде адамла унутхан этелле. Къыз эрге чыкъса, сени къолунгдан кетди. Ол башха тукъумну келиниди, башха эр кишини тиширыууду, ол юзюлдю. Ол эр кишисине сормагъанлай эшикге да чыгъалмайды. Не бир зат да эталмайды. Ол, и сора аны кибик бери джанда къараргъа керекди. Эм къарнашлары, алары, булары. Тамам киши болмаса, ол сагъатда да ол. Къызны бойнуна тюшген. Хо, хо, ол сагъатда да. Немеди? Тамам, Аллах разы болсун. Бу затха энтда да соруула боллукъ болурла, бир къайтырбыз, Аллах айтса. Немеге джетдик да, сегизинчиге джетгеннге неме этдим, тергедим мен. Огъай. Огъай, огъай. Немени, аллында къарадыкъ да, анга ким бла къалады биринчи деб. Огъай, биз бу затны энтда да бир айырыргъа керекбиз, иншаллах, тинтейик. Руслан, Аллах разы болсун. Энтда да къайтырыкъбыз бу соруугъа. Талакъгъа джетсек, айырылгъаннга джетсек, энтда да къайтырыкъбыз. Огъесе муну ары къоярмы эдик сорууну? Биз, ма, сабийле ким бла къалгъан, ата-ана бла къалгъан. Сабийле тюл да, ата-ана ким бла къалгъан. А, былайда ата-ана ким бла къалгъан. Шолайды. Хо, хо. Тамам. Ата-ана ким бла къалады? Ата-ана эм иги сабийлери бла къалады. Барына да борч болады да, ма, барына да борч болады да, ол сабийле кеслери ортада оноу этген этелле. Муну, бу деб. Айырылыб, биздеча не гитчеге борч болмайды, не юйленнгеннге борч болмайды, не да юйленмегеннге борч болмайды. Бизде. Сёз ючюннге, ма бизде немени айтайым мен. Бизде алай, ол адетде келгенича, ол, сёз ючюннге, неме этилмегенликге. Алай этелле да, ёсе келди, уллугъа отдельный бир юй алдыла, чыгъардыла. Анга бары да разы болуб барыб туралла, сёз, чыгъардыла. Экинчи бала ёсдю, къызны эрге бердиле. Ючюнчю бала ёсдю, джаш, эм гитче джашны. Бары да аллындан ол затха разы болуб, оноу этиб туралла, что ахыры ол юйде бала къалады, гитче бала къалады, и ол атагъа-анагъа къарайды. Ол юй да анга къалайды дейле. Бары да ол затха разы болуб ёсюб келген сагъатда ол тыйыншлы болур ол заманда. Огъесе, алып да башха кюн тура туруб да бири уллу джаш, например, юйдегисинден айырылды, юй анга къалды, не да юйюн да сатды, юйсюз болду, юйге келди, мен къарайма, энди бар деди, къайдам, кёб зат болады да. Бир-бирин сюдге да бериб сирелелле, саман юйню ортасында, ортагъа салыб саман юйню. Хо, хо, ол да барды. Аны ючюн айтама, былайда бу затны алай боллукъ болса, аллындан белгили этиб, бары да оноулашыб, ол юйдеги ата-ана айтыб, хорошо, ма гитче бала юйде турады деб, бары да ол затха неме этселе, бегитселе, ол неме этселе, аны шо башха, ну, алайда, всё равно барына да борч барына да болады да, болгъан балагъа да. Хо, борч биринчи барына да борч болады да, ала кеслери не да адетдеча этиб къоярыкъла, не да келишген этерикле. Алай болса да проблем джокъду дейсе да. Алай проблем джокъ. Адетде келгенча. Мюлкню джангыз. Эм насыблы сабий бла къалады. Алагъа къарагъан эм насыблы сабий болады. Ол сууаблы. Хо, эм насыблы болады да, ата-анагъа къарагъан эм къысха джол джандетге. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадисинде барды. Джангыз былайда вопрос болгъан боллукъду, соруу артдан. Ол бары да джыйылыб келселе, ата ауушхандан сора мюлкню юлеширге келген сагъатда мирасны джангыдан къайтырыб ол затха, Аллах айтса, аны кесини, ол кесини немесинде сёлешербиз, Аллах айтса. Хо, анга джетсек сёлешербиз аны, иншаллах. Хо. айыплы боллукъ дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам юч кере къайтарып, ким деп соргъанларында, атасын, анасын неда экисин къартлыкъларында кёрюп, дейди, джаннетге кирмей къалгъан адам. Ол дегенни магъанасы, къартлыкъларында кёрюп, джаннетге кирмей къалгъан. Ай, аланы къартлыкъларында кёрюп, алагъа иги болуп, алагъа къарап, ол къадар сууаплыкъны алмай къойгъанды. Этмейди да, аны ючюн кирмеген джаннетге, дейди. Аны ючюн айыплы боллукъду ол адам, аны ючюн сыйсыз боллукъду ол адам да. Алай а ол аланы къартлыкъларында кёрюп, къарап, кереклилерин тапдырып турса, джаннетни орта эшигиди да, сюйсенг ачып къой, сюйсенг джап дегенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Себепден эм насыплы сабий да эм насыплы ол боллукъду. Ата сенде турсун, неда ана сенде турсун деп бир-бири бла тюйюшюп турмагъанлай, ата менде турсун деп тюйюшюрге керекди. Алай аны ангылагъан адам, аны билген адам, ол берекетликни ангыларыкъ адам алай этерге керекди. Огъай, сенде кёп турду, энди уа меннге келсин деп да, бир-бири бла юлешип, неме этип. Аны да къарагъаныны да сууаплыгъын орнунда къоюп, дейсе да, аны бла атагъа, анагъа къашыкъны алы бла къапдырып, артыбызына къусдурмайын. Мен алай этеме, былай этеме демейин. Неда, къайдам, ичип келип, атасын, анасын къыйнамайын. Неда бир башха джерде бир разы болмагъан джерде келип, атасына, анасына, ол къартлыкъларында алагъа урушуп, хыны сёлешип, алайсыз да хыны сёлешип, аллай зат этмейин. Эм да Аллах Таала Къуранда айтханча, сиз этмегиз исраф садакъагъызны, аны ызындан сёлешип деп. Ол, то есть, ол берген заты бла да сёлешмейин, ананы разылыгъын, атаны разылыгъын табаргъа излеп, аланы, ма, сен ол кюн айтханча, къалайда кёргюзде эселе, алайда бол деп. Сени къалайда кёргюзде эселе, алайда бол деп, ол айтырыкъларын да, этериклерин да сен алагъа разылыкъларын излесек. Биз, мен бир алгъаракъгъа бир айтхан да этген эдик, кёп джаш тенгиз звонить этсе, былай бир кел десе, нек деп сормайды. Секирип турду, сагъат 7-ми деди, кетди. Атасы, анасы бир джерчикге элт деселе, а нек, не этериксе анда, къой, тамбла барырсыз, анам, тамбла элтирме. Атам, не этесе аны, къайдам, бюгюн къой, джумушум бар, долум барды. Джумушу да барлыкъды да, биз тенглери бла олтурлукъду, аны да кёрюп, алай да кёребиз да, ол а тыйыншлы тюйюл. Тыйыншлы тюйюлдю алай этмеклик. Аллах бла сакъланайыкъ. Тохтайбызмы? Къалай дейсиз? Келигиз, энтда узунду былайда неме, биз бюгюннге мында тохтайыкъ, иншаллах. Аллах разы болсун, эгечлерим, къарнашларым. Аллах буюрса, энтда бир талай сорууларыбыз барла, муну къайтырыкъбыз, Аллах айтса, кюнден узаймайын, бу затха энтда къайтырыкъбыз. Аллах болушсун барыгъызгъа тюзюнг джашаргъа, Аллах къууандырсын барыгъызны да балаларыгъыздан, Аллах къууандырсын барыгъызны да ата-аналарыгъыздан, аналарыгъыздан, Аллахны разылыгъын табып, барыбыз да ол Къуранда айтылгъанча, юйюрлерибиз бла джаннетге кирирге Аллах насып берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. سقيا العليل.